ЛоархӀамеча къамаьле дех оаха шо, мехкахой, моаршал да шуга массанега. Таханара вай къамаьл эскаре болхача кагирхойх лаьца хургда. Хетаргахьа, шоана цох лоӀам хургба аьнна хет сона. Вайцига баьхка хьаьшашта диллача а, вешта тахан латтача хьалага диллача а. Сона дагадоагӀача хана, бакъдар аьлча, саг эскаре вода яхаш дола хӀама цхьа хьоалчагӀ санна нах вӀашагӀкхеташ, хоза даараш долаш, багӀаш боккхий нах болаш, гаргало мел бола нах хьатӀабоагӀаш, мехкарий, кагий нах шоайла безам буаш болаш, цхьа хоза чехулар цунах. Са халлалца иштта баьгӀа-баьгӀа, тӀаккха са ма хиллингехь, хоза из эскархо дӀанакъаваьккхе чубоагӀар. Цунга хьежаш ягӀаш йоӀ хулар, дӀай-хьай кхухьийташ каьхаташ долаш. Иштта хоза безаме моттиг яр. Тахан из моттиг мишта латт? ЦхьоалагӀча мехбетта, гуйренара заман чухь эскаре кхувлаш бола кагий нах дӀааха болалургба, вайцига из болх болалу кастлуш. Мишта латт из вай ГӀалгӀайче? Из хаттар ду оаха тахан баьхкача хьаьшашка лургдар. Дала, из передача дӀайолалуш Ӏа аьнна из дош хӀанз дац из тӀехьарча хана. Мала именно, мала яхо, хоза вӀашагӀкхеташ, мехкарий, кагий нах, ловзар, пандар долаш. Ӏуйра ше мел вар дукхагӀбараш гӀаш ухар, юхе мел уллаш моттигаш дӀакхувла машинаш тӀаэцар. 30-40 саг воацаш. Тахан мо хӀанз 80-м году вахав со арме. Се дӀаваха ди, тахан мо сай, айцига яьккха ши шу ха, тахан хьачу вай цхьа вӀашагӀкхетар мо дагадоагӀаш ва со, из ше мел дола хӀама. ХӀанз Ӏа ма аьлла, иштта хилар из вӀашагӀкхетам. Руслан, дукха ваха, дӀахьан даьннад из вай юкъера из гӀулакх? Ага валар, бер малх далар, кхыдола хӀамаш дукха ма дарий вай уж, хоза Ӏадаташ ма дарий уж. Дина духьал долаш хӀамаш дацар уж. ТӀаккха иштта вӀашагӀкхийтта бола нах, царца хоза беркат дар вайна ма товва. Цар шоайла безам баар, из цаӀ ма дарий, шоллагӀа дале, хоза къаьнара гӀалгӀай мотт хозар царна. Из ма дарий царна эггара дезаш дола хӀама. Хетаргахьа, цу тайпара йола моттигаш вайна юкъе дукхагӀа хилча, уж кагий нах кхыча тайпара хургбар аьнна ма хет сона. Я, мишта да хьога из, кхыча тайпара кагий нах хила тарлур, нагахьа санна ер ха хувцаенна ецаре. Ха хувцаенна, нах хувцаб, моменташ хувцаенна, мишта хувцаенна, лоацца аьлча. Саго дӀадаьккха дац из, ше поэтапно дӀадаьлар из. Деррига из молодёжь, хӀанз еррига телефона тӀа, компьютераш тӀа, цар тӀа Ӏотхайшаб, тӀаккха хӀанз вай иштта истол тӀа доаккха йолаш йола хӀама, короче, вай цига дувцаргдар, короче, заранее ховш хул царна ше мел дар. ЗӀамига ага олаш дола бер, хӀаьта тхьовра Ӏа хьоадаь бер ага а дулар, котам йий, когаш водача хана Ӏоветлуг. ЦӀабакъ. Уж хӀамаш леладора. Ше мел дола хӀама далаш дар. Цу хана ведарашка хьоста тӀа ухаш хий кхухьар. Ну, из дӀа ма даьннадий, ше мел дар, из дӀадаьннад. Из дӀадаьннад, шоай поэтапно дӀадаьннад из. ЦаӀ, шоллагӀа латта, короче, хӀанз бакъдар аьлча, уж дӀадаьха, хоза хеташ да дувцац аз из. ДукхагӀа мел дараш, уж дӀадаьха хӀамаш, хоза хӀамаш, ше мел дар вӀаштӀехьадаьлча, юхадеча хоза хетадар сона уж мо дола хӀамаш. Сона, со воацачоа, кхычарна массанена хетадар. ХӀана, из хьоаду массане, дукхачар хьоаду из иштта. Со се иштта ваха ва, короче, арме дӀаводача хана, иштта дӀаваха, хоза накъавоаккхаш, ловзар, пандар долаш. ХӀанз бакъ дунен тӀа ва из ва, хьал цхьан дунен тӀара ший Ӏуйранна, 6 сахьат далехь балха водаш волаш ва. Сийнача кхера яха, цу дунен тӀа Ачалкхе, цхьа юрт, цхьа юкъе дӀачуваха везаш волаш вола саг. Хьахьажа цу адама юкъе латташ, со бӀаргавайна, хьатӀавена. Киса хинна хургдацар цун вешта ахча, 3 сом долаш дола. 15 сом ахчан денна. Сона тахан дистан дац, 43 шу даьннад, 43 шера, короче, из дагадоал сона, дагадоагӀа сона, цар улица тӀехьа мел волча хана дагадоагӀа сона из, цар цӀена саг бӀаргавайча, иштта са даь-веший йоӀи, из йига найц ва-кх из сона деннар, лоацца аьлча. Хьайца лаьца хоза гӀулакх да. Из сайца лаьца, из хоза, из гӀулакхаш долаш дар цу хана. Радимхан, хьона дагадоагӀа хургда-кх уж хӀамаш? Ший дика хьоьчун массане дика дагадоагӀа ше мел дола хӀамаш. Шийга долчунга, дисачунга, хӀанз долаш да уж, леладу уж. Дукха ха йоацаш, иштта бер ага долча хана, бакъдар аьлча, тха цӀагӀа хиннад из хӀама леладаь доагӀа со. Шийга долчунга, дисачунга дисад, цхьа бакъдар аьлча, вай молодёжь хӀанз, вай кегий нах, ансамблаш, болхлой, цига дӀабахача, шоай служить де дӀабахача моттиге, царна тӀехьа яхача, хоза гӀулакх хьахьокх кегийча наха, шоаш дӀахьош бола служба дика дӀахьо, хоза безаме хул, гӀулакхаца ба, вайна юкъе да цар эхь, эздел, гӀулакх да, из шийга долчунга долаш да, из дӀадоаккхаргдац. Сога хаьттача дар из да. Но хӀаьта из доацачо хьаийцача бакъ дар. Къаьстта кегийча нахага ала безам бар са. Шоаш дӀабахача метташка, иштта шоаш цигача служить де дӀабахача, хоза шоай моттиг дӀаяхьача хоза хетаргдар сона, дукхагӀчар дика дӀа а хьо, шоай йоаккхаш йоаха, дӀабахача моттиге. Дукха ха йоацаш командира аьлар, хьавоагӀаш бар ше аьлар. Ше хьавоагӀаш волаш, виъ-пхи зӀамсаг вагӀар аьлар, Ӏохайша. ТӀаккха дӀатӀавахар ше аьлар, ше дӀатӀавахача хьал ура лелхар аьлар. ТӀехьашка кулгаш доахкар аьлар. Ӏохайцал кулгаш аьлча, цхьанне юхавийрза, сиха гӀала дӀакхесса, ког ӀотӀатоӀабаь гӀала дӀайоайир аьлар. ЧӀоагӀа хоза хийтар шийна аьлар, шун гӀулакх. Йист ца хулаш дӀабахар ше аьлар царга. Из шун гӀулакх хьанна къамах да шо аьлча, гӀалгӀай да тхо цар аьлча. Шийга дисачунга дисад, эздел дисад, гӀулакх дисад. Цига денз хӀанз дукхагӀбараш, Руслан ма аллара, уж компьютераш, уж телефонаш да, цу тӀа багӀа дукхагӀбараш. Но хӀаьта уж кегий нах накъабоахаш хилча, Даьла раьза хилда вай Министерство культурына, из военкомата, вай, хӀана аьлча хоза хьабийхе, артисташ хьабийхе, хоза ловзар оттаде, хоза яа хӀама юаш, хоза халхабувлаш, хоза дӀанакъабоах, бакъдар аьлча. Аз сен духьа хьоадаьдар из? Алелай, укх са дас, нанас, укх гаргарча наха ма чӀоагӀа лерхӀаме хӀама даьд укх эскаре водалгахьа аьнна, хӀарт аьнна керчадоагӀаргда цига кегийча наха. АгӀар иштта терко еш хилча, бехктокхаме моттиг я-кх ер, оаха лорае езаш моттиг я-кх ер. ЧӀоагӀа хьехам ба из. Дуне доаллача хана цунна дагадоаллаш хӀама да из. Цига из мел лелача хана керча латтаргда цунна из. ХӀара гаргара саг, хӀара гаргара саго шийца лаьца эхь-эздел, бехк чӀоагӀа дукха дагадоалларгда. Цудухьа йоах аз из. Эскаре ваха вола саг денал долаш а хул, къонахчал дика хьаэц цо. ТӀаккха хьаькъал а хул, иштта ма дий цар хьаькъал, дика кегий нах дар ба вай, хӀама дӀахьеха дезаш доацаш. Но хӀаьта шоашта пайдане да царна из, арме вахар. ХӀана аьлча ваханза ваг воацаш моттиг я из. Вай мохк лорабар, из оагӀув хьаллацар, хьалхагӀа арме дӀа ца кхувлача хана заявлени язъеш. ДӀакхувла тхо яхаш. ДӀакхувла тхо яхаш, и хаб вай бараш да. А хӀанз дӀабахача лела ха деза, хьайна уллув волаш вола кераста вале, цун да-нана долга ха деза. Да-нана доацаш дале, наоборот, из иштта эсалагӀа из вале, цунна, наоборот, новкъостал де деза. Къахетаме хила веза яхаш. Цхьаькха цхьа дош къаьстта ала безам бар са. Кегийча нахага дехар дар са. Цхьа оалаш да-кх вайна, цхьа кица да-кх, хьадоагӀаш лом хиннад аьле оал. ТӀаккха цунна духьал яьнна хиннай йоах хьакъ, аз дӀадохаргдац аьнна, аз лоацца дувцаргда из. ТӀаккха хьо мишта доал, из дӀа ца дахе, лом ма дий из аьлча. Ховргда-кх вайна, котдаьннар да тхох аьлар йоах, наькъа тӀа дӀадодаш долча. Цо хьакхо аьннад-кх из оакхарашка. ДӀабӀарахьежа ломо аьлар йоах, чӀоагӀа эгӀаздаха бӀарахьежад цунна из. Хьакхе аьлар йоах, хьох дӀачакхъиккха, хьох цицкъ дола низ бар сога. Ну, хьо бӀехача хӀамах дӀахьокха аьнна, сай бӀех ца дайта, хьона никъ бита дӀадода со аьнна. Из мишта да аьлча, бӀехача саго бӀех ва саг. Денал да сабар хилар, сатем хилар. Мел цунна хала дале, мел хьо эгӀазваха вале, Даьллахь, къинтӀера валалахь сона воша аьнна дӀавахар, из да денал. Лата ца латаш, лета ца леташ, Хоза ший сабарца из хуле саг, сабар дика хургда аьнна хетар сона вай. Барт цаӀ хилча дика хетар сона. Вай лоархӀаме хилча, воккхагӀбар лоархӀа лоархӀаш, зӀамагӀбар лоархӀаш. Вай даьда гӀо де аьнна хет сона, вай кагий нах иштта хургба аьнна Баркал, Радимхан. Шолжа районе из моттиг мишта латт? Шолжа районе эскаре болх кечлуш бола, цига болх беш бола кагийча нахаца из болх тхоай ма могга, болх беш доахк тхо. Царца дукха вӀашагӀкхетараш хул тха. ХӀанз дӀадахача бӀаьсте из болх дика чакхбаьлар сона Шолжа районе. Кагий нах дика вӀаштӀехьабелар тха, хила безачул совнагӀа бар. Из болх. СовнагӀа хилча фу ду оаш? СовнагӀа бараш, кхыча юрташка кхоачам боацаш нах бисача, царна дӀатӀаязбай, иштта хӀама нийслу цига. Совбаьннар дӀаболхаш всё равно. Ӏадаташ хьоадаь долаш, из эггара хӀанз вай тахан долча къамаьлаца доагӀаш дола эггара дика дола Ӏадат ма ладар цу хана хиннар из. Цо дӀаваха везаш, эскаре дӀа ца водаш виса саг, дукха къонах ца хеташ, геттара цхьа эсала воаккхар. Ца водаш висача. Тахан из хӀама геттара хувцаденнад вай. Истола тӀа хайшача хоза гӀулакхаш, Ӏадаташ, эздел, дукха хӀамаш хул вай. Из мо хӀама нийсделча, хӀанз тховра хьоахадир из. Эскаре вахар, ший безам болчун водаш, ший безам боацаш ца водаш да мичад. Бусалба дино яхар малагӀа да, ший вахача мехка латташ дола закон, бокъонаш. Бокъонаш лораде дезаш да, бусалба дино ях. ТӀаккха вай Российски Федераци Конституци я-кх эггара деза дола закон. Цо ях, ваха веза аьнна. 18 шу даьннар, таханлерча дийнахьа 27 шу даллалца да из, тӀадоагӀача шера 30 шу даллалца хул из, зӀамсаг ваха везаш ва. Ваха безам бий, безам бац яхаш, саго хетта йиш йолаш, хетта декхар долаш дац. А хӀанзлача дола хӀама мишта да, дукха болчар хьарам да яхаш ба вай кагий нах. Цига вахар хьарам да яхаш ба. Аз ма аллара, хьалха-м из эсала дар, валлахӀи, юхе дита йиш йолаш дацар, тхо ма хиннадий, эскаре хиннад, цига дӀаводача хана, тхоай хана уйлаш хов, са ханнара болчар цу хана, валлахӀи, цӀаккха дагадеха дац, воагавий хьо со, ваха везий хьо аьнна. Цу хана цхьацца моттигаш ма ярий, Афганистан яр. Цига баха наба чам болаш бар цхьабараш. Са ханнара бараш бар, со-м хиннавац, Афганистане хиннавац. Ну, цига ваха нийсденна даларе, цига ваха цӀавена хинна хургвар, Дала цӀавайтача. Тахан иштта хувцаденнад хӀара, мишта дале, хӀанз оаха царца, аз ма аллара, болх бу, дешархошца, колледжашта чакхдаьннад, юрташка вӀашагӀдетташ, кагийча наха дӀа а хетадо, мишта хила деза, фу хила деза, дукхагӀа хӀанз цу хӀаман новкъарло еш дар малагӀа да, из Украине латташ дола хьал, цунах цига дӀакхоачаргвий, цига сай-сай вар кхачийта йиш яц яхаш даьй-наной ба, тӀаккха ноаной, ший кагий нах ба, цига тхо гӀоргдац яхаш цхьабараш. Цига-м кхоачалга дац цар, хӀанз латтача бокъонах. Кхоачалга доацилга, вай президент Российской Федерации дӀачӀоагӀдаь латташ да, тӀаккха хӀанз бӀаьсте, бакъда, из наха тергал до, цудухьа шоайна цига иштта дӀакхоачаш боацилга ха ма хайнехь, кӀезига дикагӀа хилар вай. ХӀанз цига дӀаболхаш бола кагий нах цудухьа дикагӀа вӀаштӀехьабелар. Из-м тамашийна хӀама дац. ТӀом яхар 18 шу даьннача сага. Из тӀема гӀирс фуб ца ховш, вешта цига де дезаш дола хӀама фуд ца ховш волча сага, даьшта, ноаношта из кхераме хета хургда. Цунах бехк боаккхалга дац вай. Цига денз Ӏомавенна, цу гӀулакха хоза дикка хьинар тӀадахийта, хоза дешар дийша из хилча, цунна шийна а цига вахача новкъа хургдац. Е даьй-ноаной кхераргбац, хӀана аьлча, шийна духьал боагӀаш бола кхерам юхатоха ховргда цунна. Лела ховргда цунна цигача. Ер да, нана ший дезала сагота боацаш хургбац, ховш ма дий вайна. ТӀаккха мишта дале, вай бусалба дале, Даьла кхелаца мара хӀама хила йиш йоаций хов вайна. Укхаза цӀагӀа бахаш я. ХӀанз хьагучох, хӀанз укх шера авари, хӀанз машина вӀашагӀкхийтта, иштта цу хӀамах боабаь, 50 ца кхоачаш саг ва вай. Дала гешт долда бараш, кегий нах хул уж. Амма сиха бараш уж ма бий, тӀаккха цига балар нийслу, кхыча цӀагӀа вахаш валар нийслу, ший Ӏоажал йоацаш хургда мичад хӀама. ХӀанз цхьа хӀама юкъе доаладергда аз. Са даьх нах, даь-да, даь-даь воша, царел боккхагӀа бараш бухой хинна нах ба, эпсараш хинна нах ба, наьна-ноанахой ба. Са наьна-наьна да де доацаш вай юрташ йоахача хана дӀаваьнна ва. Даь-ноанахошкахьара дукха бухой ба. ТӀаккха тха цӀагӀарча вежараш цу хӀамара шоашта мел могаш болаш бола салтий тхьоврача заманга денз хьабоагӀаш бола уж салтий вӀашагӀбетташ, царна телаш хинна дола совгӀаташ, майдилгаш, кхыдолаш дола хӀамаш, царех цхьа йоккха ганз яь, уж тха дезалашка дӀа а хьокхаш, хьал иштта моттиг я, иззал бӀу ба эрсий хиннар. Вай дайца юкъе хиннаб яхаш, хьокхаме леладу из хӀама. Иштта дезал ба аьнна хет сона. Аз хӀанз дӀахьокхаргья шуга уж хӀамаш. Радимхан, цхьа ала гӀерташ яр хьо. ХӀанз уж эскаре бахача, цу эскаре бахача кегийча наха дукха хӀама Ӏомаде йиш я цар, тӀема гӀулакх Ӏомаде йиш я цар. ТӀема гӀулакх Ӏовдда цар. ТӀаккха хӀанз цу эскаре болча кегийча наха ламаз де моттиги хулийт. Болча моттиги. Е хӀама хьалха санна йоацаш дика хулийт. Хьалха вай кегий нах кхаь шера тӀехьа служить де ихаб, шин шера служить де ихаб. Форда тӀа. ХӀанз дӀабохача хилча, цхьа шу мара даккха дезац. Цу шера хоза тӀема гӀулакх Ӏомаду царна. Хоза е хӀама лоаттаю царна. ДӀабаха болаш бола кегий нахага лела ха деза царна. Шоаш дӀа мичахьа болх ховш, шоай цӀагӀара да-нанас сагот мишта ду ховш, шоаш дӀанакъа мишта боахаш баьхаб ховш, хила беза аьнна хет сона. ТӀаккха хӀанз вай кегий нахага, сона чӀоагӀа хоза хет, малар дац, хӀама къаракъ дац, е хоза шоай ламаз долаш, хоза, иштта ба-кх хӀанз кегий нах аьнна хет сона. ТӀаккха массадола, масса бараш дика болаш хургба, мича нийслу хургба. ХӀаьта Дала ший аьттув боаккхалба цар. Вай эггара хозагӀдар фуд, гӀоргвац аьнна юхабаьнна кегий нах хӀанз, сона хетарга, наггахьа мара нийслургвий хьо аьнна хет сона. Йиший эскаре бахача моттиге тӀаэтта, вот цӀавена кегий нах бац. Валлахь, хеза дац. Шоана хезадий? Дац вай. ХӀана аьлча денал долаш ба кегий нах вай. Денал долаш хиларах, цар эздел хиларах, гӀулакх хиларах аз алхьамдулиллахӀ оал. ХӀана аьлча вай къам хоза къам да, дика къам да вай. Вай массане барт цхьаъ болаш, ца ховчарна дӀа а хьехаш, иштта хила деза аьнна хет сона. Дала мукъ лахь. ТӀаккха МагӀалбике мишта латт из болх? ХӀанз из вай хьоаделлехь, иштта МагӀалбика района хьал хьоаделлехь, цу призывах лаьца хьалха цхьа хӀама дувцаргда аз. Хьалха вай Ӏодахийтача хана, вай къам Ӏодахийтача хана, моастагӀий, къаман моастагӀий да аьнна, цӀи тилла Казахстане долча хана, чудехка дохк, нах санна бокъо йоацаш, цхьаккха арме бага, цхьаннахьа бага, цхьаннахьа арабовла, чубовла йиш йоацаш хиннаб. ТӀаккха цу юкъа эггара хьалха из вай указ даьннача хана реабилитаци, эггара хьалха цу эскаре вигачарех ва тха да. Из дӀавугача хана Казахстане дӀавигав цӀавоагӀаш, уже Кавказе цӀавенав вай, Даькъасте цӀавенав из цӀавоагӀаш. Цига цу хана цун тосстан хинна вошал, цун цу хана леладаь новкъостал хӀанз тӀехьа доьна, цун дезалаш оаха, цун новкъостий дезалашца леладу оаха. ХӀанз тӀехьа шоллагӀа бах тха вежарий санна болаш нах, тха даь-хьай ухаш вежарий санна да тха тхоайла. Деша дахача тхо даьхад цига, со воша ваьхав цига. Уж тӀемаш долча хана вайцига баьхаб, иштта тхоайла, уж бокъонца даь-веший-къонгаш вежарий санна тхоайла хинна да тхо, де. ТӀаккха из цу хана цу арме, из эскаре тосстан вошал, доттагӀал, новкъостал, из чӀоагӀа леладу, хӀанз тӀехьа, де, къаманаш тӀехьа леладу уж нах, де. Со сиха хиннав эскаре. ЦӀабаьхка кегийча наха, тхо цӀадаьхкача тӀехьа, хӀанз дукха нах, де, вай Россе дукха регионашка новкъостий ба са, даь-хьай тхоайла бувзам болаш, даь-хьай йистхулаш, иштта хӀаман тхоай даь-хьай къамаьл деш, де. Накъа-м доалий цу тайпара? Накъа доал, дика новкъостий хул, дика бараш лелабу, бакъдар аьлча. ХӀанз аз айса да, аз укх шера са сай ши дезалхо вахийтав аз эскаре, де. ХӀанз да Руслан хьалхавоалаш, де, раьза хилва Руслан, Руслан Ӏо а ваха аьлар, уж накъа баьха Ӏо а ваха, из цу часте мишта да хьажа, цар гӀулакх, хьал мишта да хьажа, цига дӀанийсвенна, офицераш бейза-бейза, дика хоза моттиг яьй. Оаш хьакимаш шоай дезал эскаре бохийташ хилча, вокх наьха дог доагӀаргда эскаре баха. Эскаре вахар, сога хаьттача, зӀамига сага декхар да. Ваха везаш ва из, из ха дӀаяккха езаш. Хьалха мишта дар аьлча, из Беслан ма аллара, де, цига хинна воаца саг цхьа, кӀай цхьа хӀама ийша санна лоархӀар, цхьа хӀама эша санна. Цхьа иштта лархӀацар, цхьа полноценный оалий эрсий меттала, лархӀацар иштта. Иштта аьнна хет сона цӀерчоа. ШоллагӀчоа, хӀанз эскаре хьо ца воагӀаш, Ӏаьдала болхло а вӀаштӀехьадац аз военный билет доацаш, де. Дукха моттигашта, де, из новкъарло хул-кх, так что хӀанз кегийча наха из вахар накъадаргда аьнна хет сона. Хьалхарча хана шоана дага ма доагӀий из, Къулбехьарча Европе кхыметтел Ӏамал деш хулар вай кегий нах. Чехословаке хулар, Германе хулар, тӀаккха Венгре хулар. Цига уж дӀабахийтача, хьажал, доазол дехьа иштта Ӏамал деш ба-кх уж яхаш, цунах доаккхал деш, нах лийнна дагадоагӀаш сона. Шоана доагӀий цу тайпара хӀама? Цигача из арме яха меттера дӀабугаш болаш бола нах эскаре бугаш бола. Германи, Польши, Венгри, Румыни, даже войскаш латтар вай, Румыни, Болгари, тоже маленький континент, короче. Дукха ма долаш из Евросоюзе, из 29 республики, из же цига общий, Ӏалаьрча. Дукха ма долаш республики, Монголи, Монголи мичай хӀама ховргдий, ваьннай вай чӀоагӀа. Россес доазув долаш я из, хӀаьта. Россес доазув долаш я, Россес доазув долаш доацаш ихтаб вай. Дукха ма долаш республикаш, западная группа войск яхаш, короче, яр цар из моттиг. ТӀаккха, по-моему, 80-м хилар цар эггара крупный йола ученеш хиннай вайна. Из еррига западная группа войски, из еррига, из даже вӀашагӀкхийтта войск. Аз фу йоах, доаккхал дора йоах аз наха иштта. Цига мел хинна долаш дола, на сегодняшний день, цу хана цига участвовать даь болаш бола, са ханара бола, ара ханара бола кегий нах участвовать даь. ЦаӀ Германера венав, цаӀ Венгрера венав, цаӀ Польшера венав. Уж мел бола нах тахан из дувцаш ба. Хьадала мичахьа баха, мичахьа ученеш хинна, мичахьа из вӀашагӀкхийтта, тахан из дружба лелаеш. Цига кхо-диъ ди мара даьккха дац цар цхьана дӀабаха. Из еррига хӀанз цу юкъе шоай цхьана служить деш санна, тахан из гӀулакх леладеш ба. Тахан хул вайна, да. Я ваших уважаю, аьлар цхьан генерала. Москве да из, Подмосковье. Я из-за того, что уважаю, вот когда другие национальности сидят, я или помощник мой, я с штаба вижу, я говорю, вон, там напротив меня несколько курилок. Они сразу вот хьатӀавоалаш, любой эпсар воалаш хилча, вай тхьовра денз, вай царна дӀаденна долаш дола. ЗӀамига волча хана денз, воккхагӀвар хьачувеча хьалагӀатталахь, из делахь. Из хьалаьций, цудухьа шоай по инерции хьагӀовтт кӀаьнкаш. Уж къамаш белгал ца доахаш, из воккхагӀвар воккхагӀа ва вай гӀалгӀашта. Цар-м бакъдар аьлча, иштта кхетамча да из, фу леладу хьогӀ аьле хет царна. ХӀаьта из гӀулакх бокъонца мишта да фуд хайча, цох цецбаьле, цох доаккхал деш, тхога хьакхоачашдаларе хӀама яхаш хул. Сона дукха хезад цу тайпара хӀама. Со се хӀанз ди любой саг хьачуваьлча, воккха зӀамига хьачуваьлча, хьаотташ оамал я-кх. Вай массане а еза иштта оамал, массане а е вай иштта оамал. Хьо дӀадаккха велар, вайна юкъера дӀа а даьдоацаш хӀама да из. Хоза хӀамаш да уж. Ийрча хӀамаш вайна юкъе кӀезига да. Ӏомадаь дац вайна уж, валлахӀи, хинна дац вай уж ийрча хӀамаш. Хоза хӀамаш Ӏомадаьд вайна, вай цуьйс вай жи зӀамига долча хана денз царна. Царна, короче, цу хӀамашта из хоза хӀамаш хилара вай къам тахан барт а, чам а, дӀа-хьа яхар. Цхьаькха хов сона. Аз сай цӀагӀара дезалхочунга, сай мехкарашка, йижарашка, боккхий ба са йижарий. Царга кӀентӀ аз, со кулгаш лестадеш доагӀаш долаш да, со волча ма ахалаш. Аз сай цӀагӀара дезалхо вайтаргвац ша долча. ТӀормиг бе боацаш. Тхьовра вай ноаноша иштта леладаьд, са нанас иштта леладаьд, са даь-нанас иштта леладаьд, са йижараша иштта леладаьд. Из хӀама дӀадаккха йиш йолаш дац из, дӀадаргдолаш дац из, даккха делча. Аз хьалха хьоадаьд из укх телевидене венача. Массаза тхьовра денз оалаш дар из боккхагӀчар. Иштта хиннад из, иштта хӀамаш хӀанз мо Ӏомаб вайна, молодёжь аьннар деш бац, иштта вешта аьннача тӀа. Хьалха оалаш дар. Дуккхаза хеза ва со из. Шозза хӀаьта хеза хургда сона из. 60 лет са даьнна хилча, хӀара 30 лет иштта хул а хулаш, из 30 лет са долаш а дий, юрт, къам а, нах а хьаметта а баьхке, ший тхьовра хиннача тайпара хьадоагӀа. Дала мукъалахь. Ӏа ноаной хьоахабаь болаш, Руслан, сайна иштта Магасе, Назране гуш дола хӀама аргда аз. Берий кулгаш лаьца, кӀаьнкий, маӀача берий кулгаш лаьца лел ноаной. Хоза хӀама дац из. Цу маӀа бера хӀама тохаш тӀехьа ноаноша бӀаргадайнад сона. Даьллахьа, фу салтий хургва цох? МалагӀа денал хургда цун? Кхалнах иштта батамашта кулгаш тӀа а кхухьаш лийннад вай хӀанзалца. Уж мо долаш дола хӀамаш вай юкъера дӀа ца доахе, маӀа саг маӀа саг ва, кхалсаг кхалсаг я, е даьхе лорае езаш вола саг, цунцара бехк вай лорабе беза аьнна, шиш болаш, из цун юкъе хӀама ца хилча, фу хьадеха доахк вай царгара? МаӀа саг массаза хиннав лархӀа везаш. ХӀана аьлча, маӀа саг ва из, хургвола къонах ва из. Кхалсаг кхалсаг я. Кхалсага гӀулакх дац, маӀа сага юхь тӀа кховда, хьалхагӀа оалаш дар, мегаш дац оалар. МаӀача сага кач баха кхалсаг. Даже косынка техача чӀоагӀа дов дора. Ца ховш косынка даьккхача лорадора. ХӀана аьлча лархӀа везаш саг ва-кх из маӀа саг, сога хаьттача. ХӀанз тхьовра со ала еннар со. ХӀанз цу эскаре бахача наха тӀехьа дукха ух со. ЦӀаена яц дукха. Цигача тӀехьаяхача, царна хьехам бу аз сайна могачох. ТӀаккха хоза лел вай кегий нах дӀабахача. Шоай фу леладе деза, мала леладе деза ховш. Хоза шоайла барт хул цар. Сона хьахетаргахьа, кӀезига вай царна, вай хьехам беш, учрежденешка дӀадеша багӀача, арме бахалехь, хьеха деза аьнна хет сона цу кегийча наха. Кхалсаго хьехаш дар мо мича хул, маӀа саго хьехаш дар, маӀа саг маӀа саг ма вий. ЦӀомбакъда. ХӀаьта цу кегийча наха, уж арме, цу эскаре дӀабахалехь, дӀахьеха деза аьнна хет сона, царга дӀаала деза, дӀахьалхадаккха деза аьнна хет сона. ХӀанз юрташка къаьстта, уж кегий нах вӀашагӀбетташ, вай моттиг иштта лорае еза вай. Вай вахар тахан чолхане да. Дехьара кхерам, сехьара кхерам, Россе латташ дола тахан хьал яхаш. Цу тайпара вӀашагӀкхетараш дӀакхахьа деза аьнна хет сона оаш, шоай юрташка кхухьий оаш цу тайпара вӀашагӀкхетараш дӀа? Де, из къамаьл валла ходаш доацаш деш ма да. Каст-каста вӀашагӀкхетар ма хул юрташка. Из къамаьл цу юкъе да, цу юкъе из къамаьл деш оаха дийша нах хулийт. Из къамаьл дӀадергдолаш дийшача наха бусалба динца доагӀаш дола хӀама хьоахаду, юрт бовзаш болаш, лоархӀам болаш нах а хулийт цу юкъе. Къамаьл деча кегийча наха дикагӀа дӀаэцаргдолаш. ХӀанз оаш хьоахадаь из хьалхалара маӀа саг ларар, из геттара чӀоагӀа деза хӀама да. Из иштта зӀамига волча денз маӀача сага из бӀаргагуш хилча, сона дагадоагӀа са нана, са даь-нана, зӀамига бер 5 шу даьнна цун дале а, из хьачуваьлча, из хьалгӀайтта дагадоагӀа сона. ХӀана аьлча, маӀа саг ва, ай, зӀамига ма вий из аьлча, маӀа саг ва из, оалар цо. Аз оалаш, дувцаш да из, хӀанз Нохчийчоа ваха хиннав со, 5-6 шу дукхагӀа ха хургья из. Со вар вешийца хьадоагӀаш, наькъа хьадоагӀаш. Ну, бӀаргагуш лецар-кх са, цхьа кхалсаг я йоккха. 50 шу иштта ха хургйолаш саг яр из, 70 шу хургдолаш йоккха саг яр из. Из соцаш иштта бӀаргагуш лецар, тхо дӀатӀакхаьча цхьа 15 метр, иштта 15 метр яле иштта моттиг я-кх из. Из соцаш бӀаргаяйр сона, цо фу леладу иштта дика кхийтта вацар со. ТӀаккха тхо дӀатӀакхаччалца сабар даь, тхо малаш да мича хой цунна. Е тхо бӀаргадайна нах дац цунна. Тхо тӀехдаьлча мара дӀаяханзар из, тӀаккха мара кхийтанзар из, тхона никъ хоадабергбоацаш. Сеца хиннай-кх из, ше Ӏомадаь хӀама да из. Аз цхьаькха ма аргда шуга, хӀанз дукха нийслу со. Иштта кегий бараш, боккхий бараш хьалтӀехбоалаш хилча, царна саций латташ. Со саца латташ бӀаргагу царна. Нийсса хьабӀарахьежий сога фу ала деза, мала ала деза, ца ховраш ба, е из теркал ца деш дӀаболхараш ба маӀа нах. Аз-м бехк баккхаб царех, хӀана аьлча, хӀара сага эхь, эздел, бехк, гӀулакх ший цӀен юкъера доагӀа. Согара гӀалат ма далда аьле хет сона. Дукха долча даькъе. ТӀаккха хӀара саго шийгара из гӀалат ма далдалар яхаш, из лорадеш хилча, вай уж маӀа нах лоархӀаргбар, маӀача наха кхалнах лоархӀаргбар, вайл хоза бувзам хургбар. Цига денз цхьа хьалхале яккха гӀерташ, кхалсаг чугӀерташ хилча, цунах гӀулакх хилац, таханарча дийнахьа тӀем тӀа яха йиш йолаш яц из. Эскаре яха йиш йолаш яц из, ший моттиг ха деза кхалсага. Цун из моттиг дӀахьокха езар маӀа нах ба. Оаш мел лелаеш хилча, цар уж хӀамаш дӀачакхдоахаргда, шоана кхалнах бовзам бовзе. ТӀаккха эскаре болхаш бола шоай дезал юхабоах, из моттиг лелаергьяц цар. Цар цу тайпара хӀама кара хургдац. Хьона фу хет цунах? Наьсаре керте мишта латт эскаре вахара гӀулакх? Хьалха военкоматаца болх баь ва со. Царца арме дӀаболхача кийчбеш дика къахьийгад аз царца. Дукха ба баха безам болаш арме. Безам боацаш ба шорта. Безам бараш цӀагӀарчар даьш-ноанош дӀа ца ухийташ, лечкъа лечкъаш царех. Дукха къихьаб, сайна бос. ТӀаккха фу оал Ӏа царга, вахийда этте? Цар шоаш хьаоал сога, цӀагӀарчарна дӀа ца хийташ. Долх тхо аьле. Цхьан оагӀорахьа нийса дац из, дий? Даьй-наьнай сий ца дар. ШоллагӀча оагӀорахьа ший денз даргдоацаш дола гӀулакх чакхдаккха гӀерт из кагирхо. Хьона мишта хет? Харц да даь-наьна ца ховш цӀагӀара аравалар. Царга дӀааьнна, да-нана кӀантар даьхе хьаводе, мичахьа хьаводе. ДӀавахача атта нийса хет. Цу эскаре хила хинна цӀабаьхкараш бӀаргабайча, царна фу хетаргда тхога аьнна мотт царна, моттий, ИбрахӀим? Мишта оал цар? Дукха ба хӀанз хьатӀаихаб цӀабаьхкараш тхо долча. Юха дар тхо яхаш. Из моттиг хоза хеташ. Ай, деша баха йиш йолаш ма бий уж, беций уж? Бокъой дешараш ма дий шортта хӀанз. Деша ух оттараш ба. Радимхан, сона дагадоагӀача хана, цу бокъой дешаре ваха чӀоагӀа хала ма дарий? Хьабувла яхар пайдана дац. Из царна новкъостал де деза, дӀагӀоргболаш. ГӀо лаца деза царна. Радимхан, малаш ба уж царна новкъостал де дезараш? Ераш бий уж царна новкъостал де дезар? Тхо дакъа дерригаш. Шо дерригаш? Да. ТӀаккха хӀанз леткъа, хӀана леткъа хьо тӀаккха? Ай, шоаш хила. Хьажал, правительство, вай администраци, кхычахьа из деза-кх. Орц даккха деза яхий? Орц даккха деза-кх. Ваха новкъостал ду, тхо-м тӀехьа доах, даха дахад, ХӀанз Руслан ше. Сом хьо тхона леткъаш я мотташ. Яц де сом. Ала деза яхазам, гӀо боацаш бац вай кегий нах, ала яхазам хӀанз. Аз цхьаькха аргда шуга. Уж бӀухой дешар дийша бола нах болх боацаш ба сацаш. Хоза пенсеш хул царна, тӀехьа тӀайоагӀача хана. Вайна-м Дала денна хӀама ма дарий из, нагахьа санна иштта уж хоза дӀанийсбелча. Укхаза нийсбе йиш яр вай кегий нах. Укхаза нийсбе йиш яр уж. Укхаза вайцига йолаш йола частеш цига дӀабахийта мегаш бар вай гӀалгӀай кегий нах. Сона хетаргахьа, из моттиг мишта я, фуд ца ховш, вай кагийча наха юкъе дукха ба аьнна хет сона. Вай дӀа нахала даккха деза из гӀулакх, нах хьагулбе беза, юрташка хьагулбе беза, шахьарашка хьагулбе беза кегий нах. Иштта моттиг я шоана, ала деза, юртдай ба уж де дезар. Юртда яхар чӀоагӀа хӀама ма дий. Юртда-м вӀаштӀехьдаргдацар из, укхаза телевидене, укхаза хьа вай прямой эфире Ӏохай, военком со, хьал буро тӀара хьабаьхке, кругом вергаш вӀашагӀкхийтте, круглый стол дай. ХьатӀадувла моттигаш хьаяхкай шоана, деша дӀадохийтаргда шоана, новкъостал де. Телевизорга хьежаш дукха бац хьона кегирхой. Каст-каста телевизорга дер хьежа со. ЛаьрххӀа ца деша оаш нах вӀашагӀтеха, из моттиг яй аьнна, са лерге кхийттадац из. ТӀаккха аз тамаш ю цу дешах хӀана ю? Тхьовра советий Ӏаьдал долча хана цига деша баха гӀерташ, хетаргахьа мугӀара латташ дукха нах бар. Ӏовирзача тӀа дӀаоалаш хоза деце, Ӏовирзача юкъ бӀаргагуш, хьалъайваьлча тӀа чу бӀаргагуш кара формаш тӀаювхаш, кагийча наха 40 курткаш, цунгаш хул. Цудухьа бац дӀабахийта, здорово болаш. ДӀа спортзалаш, хӀамаш, короче, хьайолаяь Дала ба хоастам, уж хьайолаенна елаш. Цхьатарра Ӏаьдал болхлой, ноаной, даьй барт болаш, из моттиг хьавӀаштӀехьаяьккхача ишколашка ухаш шо хилча, цар фу леладу хьожаш. БӀухой дешарашка баха безам болаш бий укх юкъе оалаш, хоатташ, уж моттигаш оаш дӀакхухьаш хилча, хетаргахьа 10 саг, 20 саг цхьан шахьарера шоана гуллургвац аьлча, со тешаргьяц. Нийслу хьо, Лейла. Аз, фу йоах аьлча, тахан цига дӀабаха возможность хилча, кхоаб боацаш кегий нах ба аьнна хетац сона. Цу дукха ха йоацаш цхьа кӀаьнк деша оттаве, новкъостал дир аз цунна. Цхьа хӀама дӀа ца эцаш, цхьа сом дӀа ца эцаш, хоза на бюджете дӀаоттаваь дешаш ва из. ЧӀоагӀа харц кӀаьнк ва йоахар, мора кӀаьнк ва йоахар, цӀи яккха безам бац цун. Хоатт аз дӀа телефон, дӀатехе директорца, мишта ва, де АллахӀ, дика кӀаьнк ва йоах. ХӀаьта а вай тахан мо ва, мо ва яхаш вола саг, вай кхы а мо вича, сона хьахетаргахьа, кхы а мо хила безам боагӀаргба. Мел из мо вале, Дала воахаве хьо, дика зӀамсаг ва хьо, дика ва хьо, ер иштта делахь, вешта делахь аьлча, шийга дӀаяхаш дола хӀама дӀаэцаргдац аьнна хетац сона, хӀанз цхьатолаш. ИбрахӀим, наха. ХӀанз дукха ха мичай хьо деша ваьгӀа? Ӏаьдала болхлой иштта боагӀарий шун цига? Е тайпара болх моттиг я аьле. БӀухой комиссариатера нах боагӀарий шо долча? ЦӀаккха хиннабац тхоца. ЦӀаккха ца баьхка бац? Баьхка бий? Бахка безар аьнна хетий хьона уж? Бахка безар. Хьалха дӀадодаха дезар из. Ба заниматься деш, да, спорта юкъе дикка ден, латара, тохара, цхьацца кхыдолча ден видах заниматься деш ба, кӀаьнкаш ба, дукха ба. Но бакъдар аьлча, дукхагӀа масса, дукхагӀа мел дола адам, бер слабо да физически. Сколиоз яха лазараш. Сколиоз, аз эрсий меттала, да, болезнь опорно-двигательного аппарата, лёгочные болезни, сердечные болезни, плоскостопие, ну, это когда к опорно-двигательному аппарату относится, глазные болезни. Из Ӏаламат ала дукха да вай бераш могаш доацаш. ТӀаккха акхар яхаш беса, уж дӀабахача тӀехьа дӀачакхбалац уж. Цхьа из дӀачакхбалац, уж дӀаахийта безац, иштта цамогаш бараш дӀа фу де ухийт оаш? Да, цхьа из да, шоллагӀа да из. ДӀаахийта яр вай дола мичад, родителаш бохийта, дӀабохийтача хана. ШоллагӀа да из, шуца бувзам болаш деций уж дешара кхуврчаш бӀухой? Ба, бувзам ба, хоатта, хоатта из да, ну, хӀаьта дӀадувцар дас-нанас, дӀаэцац, дукха дӀаэцац, шоай дезалхо миччахьа чакхваргва аьнна хет. Е кхыча тайпара чакхваккха гӀерт. Из долаш да. ДӀахо а да из дешара лаьца да. ХӀанз вайна тӀехьарча хана дукха дӀа мел отташ ба, ер вай бераш дукха деша дӀа мел оттараш, хӀанз цар хержа специальносташ мел оттараш, ну, эггара хьалха медицинский, цул тӀехьагӀа юрист, экономист, вот уж мо специальносташ, ну и педагог да. А хӀанз вай ювца технический специальносташ, военно-технический специальносташ баха безам болаш дукха бац. Цхьабакъда бахача ден гӀоле яр, дика дар, хӀана аьлча болх боацаш бусалба бацар вай. Шортта ба вай цӀагӀа Ӏохайша, дипломаш бе доахкаш ба вай, де балха так боацаш де. Балха дӀаэттача тӀехьа дезаш ца мо специальносташ, военно-техническая специальность яхаш, например, или военно-медицинский академи яр хӀанз Ӏийца. Уж яьккхача тӀехьа 45 шу даьча пенсе баха йиш я цар, шортта пенсе хул цар, жилищный сертификат хул цар, цул тӀехьа гражданский нахаца миччахьа дӀабаха болх бе йиш йолаш ба уж. Вот из хӀама дӀакхетац вай, даже ноанош. ДӀахо вай бахархоша цу дешах фу йоах хьожаргда вай. Укх Россе хьо вахаш вале, укх Россеца хьо лелаш вале, арме дӀаваха везаш ва яхар аз, кхы хӀама яхац. Ца вахача вутаргвац хьо. Ваха веза. АгӀар яхар хьаде деза, военкомато яхар де деза, боккхийча наха яхар де деза, Ӏаьдало яхар де деза. Аз айса ши шу яьккхай, хӀанз ваха везе, хӀанз а гӀоргва. А дера гӀоргва-кх фу цига арме. Дала сона нийсдаьре, со Ӏоажал кхоачаш яле укхаза лергва, Ӏоажал кхоачаш яле цига лергва дера. Харцахьа ма дийша, ца вахар, ваха веза арме. 2 года отслужил, приехал я. ХӀанз тӀехьа из моттиг дагайоалаш ва-кх со, тахан тӀехьа гӀоргвар со цига. Семипалатский хиннав со. Ядерный полигоне хиннав со. Удостоверени да сога хьаденна Ӏаьдало. Ахча да сона ӀотӀатеха. Льготаш я са. Ай, дера, ваха веза, фуд из да, фу ловзар да. ХӀанз сона из хьахезача ден, валлахӀи, биллахӀи, цецъамагӀа ма воал со. Ай, фуд из да ден, лезкъа лезкъаш. Укхаза машенаш хехкаш, шоай безам бар деш, лелаш ма бий ер, арме дӀагӀо, слушай. Хьай даьна-нанна накъаваргва хьо кхоана, хьаькъал доагӀаргда хьона керта чу, корта дика хургба хьа. ГӀоргвац со арме. ХӀанз оаш массане дукхагӀа бехке бераш даьй ноаной ба. Даьшца, ноаношца бе беза болх. Наьха нах мича ба уж? Вай моастагӀий мича ба уж? Хьаким ва яхаш вола саг, юртда ва яхаш вола саг, юртда ва яхаш вола саг, цун доал массанахьа дӀакхача деза. Масса долча хӀаман бала хила беза цун, да ара уллача мергӀалгий тӀа. Хье иштта веце дӀатӀаваха веза цу доале. Юртда яхар чӀоагӀа хӀама ма дий. Цамогаш вар, воацар, гӀулакхе вар, воацар, харцахьа вар, бакъахьа вар. Аз фу дар аьлча цу хьакъехьа, список хьаоттаяь, сайна дика цхьацца афганский, цига Афганистане хинна волаш вола кхо-виъ саг, казачествера дӀаваха, пхиъ-ялх саг царех, духовенствера, укх телевидене, соца хиннав массайтаца, Салтыгнаькъан Мухьмад-Башир, укхаза имамал деш, ЗӀамига маьждиге Экажкъонгий-Юрта. Из сай комитетера бараш хьавӀашагӀтеха, Ӏохайша-хайша, фу деш багӀа вай. Иштта болх бе воалл со, иштта болх бе воалл со аьнна, ер иштта наӀар тӀаухаш хӀанз Ӏа дувцаш долаш дола даьшка, ноаношка дӀадувца воалл со даллача тайпара армера хьал. Арме иштта бугу-боацар, цига бугу-боацилга объяснять дергда вай. Кайча наха цӀабаха дӀааьлча, цхьабараш тешам ба, цхьачара ца тешам отт. Из-м цхьанне дувцаш дар аьле цига гӀолла дани. Адресно, короче, главы администрацеш хьалха баьха, военкома машенаш хьаенна, укх машенаца дӀаухаргва веза, цу машенаца дӀаухаргва со аьнна, из проект хьаоттаяь полностью, правительстве дӀашле, хьай главайга Ӏайла, мичча Ӏайла, любой дӀаяла йиш я хьона, смело. Болх дӀаболабир оаха из болх. Начиная Назрань, Сунжа. Цхьан кӀира Назрань беш, цхьан кӀира Сунжа беш, Карабулаке беш, иштта каждый юрта мишта долх, глава волча дӀатӀадолхаш, хьавоал сога укх юртара эггара, короче, гӀоргва аьнна хьайна хеташ вола, хьайна вувза аьнна хетаргволаш вола саг вий, арме гӀоргволаш волаш вола. Хьавоал аьле, оалаш, цудухьа, лишний болаш, ара ма ала дика хов, укх шиннена дика хов, ара болх бе хьавӀашагӀкхийтта. Ара глава Сунженского района Малгобекера, Назранского районера, хӀара, ну, населённый пунктера, тахан укхаза долхаш, кхоана укхаза долхаш, йоккха-йоккха ялаш мара долхац цо. Цхьа дийнахьа нийслора хьа, допустим, Аршти, Чумулга, уж юрташ, цхьаькха Малайцига, ЗӀамига-Юрт, уж, Берда-Юрт, уж кхоккха йиъ юртара бараш, главаш, беррига цига мел бола родителаш, беррига арме гӀоргва аьнна мел хетар Ӏа а бийхийта, цхьаннахьа вӀашагӀтохаш хиннай, остальное юрт мел йолча юрта чакхдаьннад тхо. Глава района хьалха волаш. Глава, Ӏа населённый пункт ма яхий, глава района хьалха волаш. ЦӀагӀа хилча даьнна из болх баьб оаха. Массахана лелаве безаш болх ба из. Оаха доккха хӀама ду ма яхалаш. Нагахьа санна оаш балхаш масса болча нахаца, Ӏаьдала болхлошца, бӀухой болхлошца, боккхача нахаца, дина викалашца цхьа барт баь, Цхьа моттиг оаш хьаеш хилча, цунах пайда хургбар. Аз ма яхад, шевар тоалургва шоана. Цига денз тахан юхабувлараш ба, бӀаь баха ца тугараш ба, ноаной юкъе лелха яхаш дола хабараш ма хургдар шоана. Цу наха ца ховш хӀама диса дац. ХӀанз зӀамсаг аьлар, ишколе иштта баьхка хам бий, хам бац. ХӀана аьлча хьалха, е хӀанз Украине хӀама доладаллалца, е хӀама хала хиннадацар. Из Украинера из болх дӀаболабаьчул тӀехьагӀа мара нах юхабаьнна бац. Вай республике хӀанз весенний призыва лаьрча, хӀанз бӀаьсти дӀабахачарех 245 саг мара вац. Йоккха республика, хӀанз цу цифрашка хьежача, йоккха республика я-кх из. Дукха кегий нах ба, дукха цига баха декхар долаш нах ба, уж нах вӀаштӀехьа ца боалаш, аз ма яхаре, аз аьлар-кх хӀанз со, аз болх бе волавенна дукха ха яц, хӀанз бӀаьсти мара со волавенна вац. Но оаха ишколе бараш-м кегий ба. Уж цхьа ха йолаш бац, 18 шу даьнна нах хилац ишколе. Оаха уж колледже баьб из болх. ХӀара колледже, цу Сунженский районе мел йолча колледж, хӀара колледже чакх а даьнна, из къамаьл даьд, тхоца военком хиннав из къамаьл деш. Из оаш дийца дола военный дешар дий, из болх бийцаб. Оаха цу колледже къамаьл деш, тхо дӀалелаш, сходаш, ну, нах вӀашагӀбетташ тхо лелача хана, цхьан метте сона хеза дац, хьалгӀетта дас, нанас, кхалнах дукхагӀа даьхув цхьаболча юрташка хьабаьхке. Е ший зӀамсага со деша гӀоргвар, новкъостал де сона аьнна. Шоай дезалий санна, цар кхоачо лард хургйолаш, царех къахета а, бехкхета а беза шун. Баха моттиг яц шоана цар. Шун бераш тӀехьа бахаргба шоана уж. Цо, Руслана ма яхар, ма аллара, военкомаца, цу помощница, се кхалсаг яле, наӀарга тӀехьа тхо. НаӀарга тӀехьача, нана цамогаш йолаш нийслуш хул. ДӀахьош саг боацаш нийслуш хул. Ши зӀамсаг 18 шу даьнначул тӀехьагӀа военкомате дӀатӀаваха, ший комиссе чакхвала везаш ва. ХӀара ахча массаза дола. Баркал, Даьла раьза хилва шоана. Таханарча вӀашагӀкхетаре даьхка а, шоашта хетар аьнна а, дар долчча бесса вайна духьалдоаладаь. Цхьабакъда сона фу хет: вай массаварг цу хӀамах дог лазаш хила веза. Са ва вац аьнна, цхьаккха кагирхо къоаста ца веш, царех дог лаза деза вай. Е моттиг Ӏохайна Ӏалаш хулелар, ераш дика баьхача, со а дика вахаргхулар аьнна, из дог нигат хилда вай. ТӀаккха хетаргахьа, сона бокъонца бакъ хет вай моттигаш доалларгья. Дала беркате моттиг хийла вай. Могаш-маьрша дахалда шо, Ӏадика хийла.